pakainya kalian tambahin foto bebas, dan pindahkan fotonya ke bagian paling bawah. Jika efeknya kurang pas kalian bisa klik layar poligon, lalu geser sampai kira-kira pas. Di sini kalian juga bisa ubah warnanya sesuai selera, BTW sorry kalau saya jarang upload karena belum ada waktu, tapi saya usahain buat selalu upload. Terima kasih buat kalian yang selalu hadir di channel YouTube saya.